Channel hiwui through eina yaruili darkar sālāk kahai kala ithum Vareshi akha sāda theiphalungki kaji tuipong shini hi share sāmili. Chiya, Varivarana ningkachailāk kahai ot ngarut tharuk leiya. Kala kashiniya chi ana yangkharinglāka da hānga. Khare sāda langkaso otsak Varivarana ningkachailāka, kakhaniyali malena kakapik tui khamatui Varivarana ningkachailāka, kakathumali apāngna khayon makhaleiyali ashee shokkhangasak Varivarana ningkachailāka, khamatiyali wuklungna moreiwui otsakli khangarān kasā Varena ningkachailāka, kaphangāli apheina makaphā moreiwui shongfali kazat Varena ningkachailāka, katharukali khayonli mashunga da kapikkhami kala nganingkhami Varena ningkachailāka, kala kashiniya yaruirinli kakai katek shokkhangasak hi Varivarana yangkharinglāka da hānga. Tuipong hi Proverbs 6, tuizā 16 eina thuilaga 19wui lungli kapishok kahaiya Varivarawui tuina. Theikakhui, shākakhui nathum saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Amen. Channel hi